Ekikukurataho n'abinkureeba abakumugambaho kubi. Omunsi omu tiharimu atashobya. Kandi waaza kureeba kushwijuma enshobi za mugyenzi waawe, obanze oreebe ezaawe. Hashi iwe oine empimbi omu riisho, waakuratira akatokozi ka Tumwine? Tumwine akashobya ki? Ebi nkuhurira nibamujuma. Okugira ngu akaba naabagambira amazima, amazima shana nago nibagamwitira. Mbwenu abo abarikugira ngu abarikugamba kubi Tumwine mubarugyeho. Nyowe mbaire naabagambiire ejo nkagira abantu aha nanka aha television naabagira nti stupidity is not an offense. Obusiru timushango, tokubaasa kuhabira omuntu ngu n'omusiru. Tokubaasa kutwara omuntu kuteesa nka niiwe looya mukuru ahabw'okuhabira obusiru, ahabw'omushango gw'obusiru. Abo abatakwetegyereza. It's their democratic right to exercise their stupidity. Democratic and constitutional right to exercise their lack of information, sometimes stupidity. Omuntu yaaba yaafiire kumara emwanya nimurwana, yaafa yaarambira, hati naakiri adui. Hati abo abakuyomba tumwe nawe nkureeba aha social media atakibaasa kubagarukamu, omuntu akutongana n'omurambo nimugira ngu omuntu we natereire? Hati omuntu watandika kutongana n'omurambo nikiba nikimanyisa ngu omuntu ogwo ori ow'okutwara omu irwariro bakakukyebera. Tumwine has done what he could, he did what he believed in, he stood by his belief and he has fulfilled his mission on earth. Imwe abakuhaha Tumwine mumanye ngu yaataba ekye, ekyanyu kigizire kita? Mbwenu shi Tumwine ka akozire ebi mukamugambaho, iwe Orikumuhaha barakugambaho ki? Iwe manya enjura ku egwa ebinyaatsi bibereshera, omushana gwajwa ebinyaatsi byoma, ekibunda kyarabaho tihaine ekikubaho. Tumwine agwire enjura yaagwa omushana ebinyaatsi byayoma, Ebinyaatsi byabereshera, yaatsiga footprint. Iwe owaahingura nk'ekibunda omu nsi omu, baryakugambaho ki? To die is not to live in the minds of those we leave behind. When you don't exist in the names, in the minds of the people you've left behind, then you've died. Iwe ou batarigambaho oryaba ofiire. Tumwine is not dying. Because he's recorded in the annals of the history of Uganda. Omu byafaayo bya Uganda, Tumwine ainemu omwanya. Iwe orikumuha aha social media, tihaine n'arikwijuka. Eky'okuhererukayo. Ntwire ninkigambira abantu. Hatred for the high is the involuntary homage of the low. Mbwenu mutatiina, mutagira eki mwatiina, ekikuru n'okureeba ngu tiwahingura nk'ekibunda. Tibakwijukira enshobe ezi waakozire, tibakwijukira amaarwa agu waanywaire, tibakwijukira dansi ei waateire, tibakwijukira amaka agu waahenzire, kwonka baakwijukira ebirungi ebi waakozire. Baakwijukira amagara g'abantu agu waakwatsireho, okabaiha omu kiina ei baabaire bari, okabahitsya ahu barikwesiima. Naahurira ogu naagamba, naahurira Kashaka naagamba endi. Mbwenu, mbwenu nimba ningambira abantu ngu abooro tibariza mu iguru. Haza bagira ngu n'ebyangye. Obugaiga obu nkugamba, tinkugamba obwa Kashaka, tinkugamba obwa Nasasira, tinkugamba obwa Tumwine, tinkugamba obwa nanka ogwo Enosi. Ningamba ngu omuntu oshemereire kugira obugaiga obu otarikweyanga. Omworo waaba omworo munonga n'abooro bakakweta omworo, nootandika kweyanga. Kandi omuntu arikweyanga tarikubaasa kukunda Ruhanga. Waaba nooyeyanga tobaasa kukunda Ruhanga. Ahakuba ibara akasheeshe nooguma noimuka nookyena Ruhanga ngu akakutura ki? Kunu Ruhanga akakuha omutwe yaatamu amagyezi ga busha, yaakuha engaro, yaakuha amaguru, yaakuha emikono, yaakuha amaani, yaataho eitaka, yaakuha enjura ya busha. Waayanga kubikozesa oti Ruhanga okantura ki? Ii. Eby'okukozesa ka yaabikuhaire. Eby'okukozesa kwetunga akabikuheereza. Niinyenda ngu abantu mukore Mutabaho abagaiga nk'abarikushaba ente 5000, 2000. No. Gira ebyo ebirikukureetera waayekunda. Obu nibwo barikweta obugaiga. Kugira ngu naiwe nooyekunda, noobaasa kwejweka, noobaasa kweriisa, noobaasa kwebaisaho. Abandi baaba nibavuga emotoka naiwe nootemba bodaboda. Nooyekunda. Ku orikuba nooyekunda, nookunda Ruhanga, ku oriza omu iguru aryakwakiira. Kwonka waata ahansi noomujuma, ku orihika hare arikugira ati, Tiiwe obaire noonjumira oku ahansi aha, kandi kunu oizire kwenda ki? Ati, Ruga aha, irooko, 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 ojuneho. Haza ekizibu, waabanza omu iguru, Ruhanga ku akukubinga waaza owa Sitaane, naawe ati, Kandi kuriya ei waakubinga, ei waabanza baakubingira ki? Tinkumanya oragucwe. Mbwenu mureebe eki nanka Kashaka yaanagamba n'eki Tumwine akozire, oreebe ngu waagira ebyo ebirikwija kukureetera waayekunda, waayebaisaho. Tinkwenda ngu mugire amagana, niinyenda ngu mwebaiseho. Waaba oyebaisaho reero waaza kuza omu kanisa aha Sande, haza hariho ekintu kyaitu eki tugira ekizibu. Nohurira nibatongana ngu egi n'ekanisa egi n'ekerezi. Ekanisa n'ekigambo ky'Oruswahili ekirikumanyisa ekereziya. Ekereziya n'ekigambo ky'Oruguriiki ekirikumanyisa ekanisa. Kwonka mbwenu imwe kumwe abatakubyetegyereza byombi muri aho nimutongana nimukyenjana nk'oku Abakristaayo bakufa n'Abasiraamu. Omu Ruharabu Ruhanga ni Allah. Omu Rujungu Ruhanga ni God. Abatakumanya byombi nitubweta Ruhanga. Allah, God, Katonda, Ruhanga n'ekintu eki kimwe. Kwonka noshanga bariyo nibakiyombera itwe nyowe ninkuratira Allah. Omu Ruharabu Allah nikimanyisa God. Rubanga. Omu Rucholi ni Rubanga. Haza oshange abantu ekyo nakyo nibakirwanira ruri orutaro. Orwo n'orutaro rw'obushema. Omu butamanya bwabo nibeeta abanyabwengye. Haza mbwenu omugyenzi Tumwine ogu ebyo akabyetegyereza akamanya kubitaanisa. Hariho ebi yaabaire tukora kumwe kwonka eki naamwangiire n'okujunwa. Akagira ngu njunwe nambwira ati mbwenu Tumwine noyenda ngu njunwe ki? Ati ebi nti iwe nobigura nkahi? Iwe kuri ojunirwe ebi waguzire nyowe eduuka ei bakubiguramu tinkugimanya. Eri osiibe gye. Ontengyere gye ahu ori hoona, niinyija kuhikiiriza ebi onshabire.